Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parti sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo sa buong tawag siya Big Pony 4. For Men by Ralph Lauren. No? Kung tawag siya nga Big Pony 4, kay tubangan may kabayo sa likod. Number 4 na. Tapos, iyan siya sa mga summer fragrances ni Ralph Lauren. So, pang summer siya, pang init. Labi na gid kung grabe ka init sa gwa o kung gapamalhas ka. Angay ni siya magkagto ka sa gym na kag magsikad ka sa bisikleta na magmala siya si imo nga lawas kag maghalin siya habang gapamalhas ka masimutan ka man nga nami no basta maligo ka lang katapos mo ehersisyo kay ti magmalaga ni ang balhas hindi siya nami simutan bisan may pahamot ka no simple lang ni siya nga pahamot tatlo lang ang iya nga mga nota meron siya woodsy notes mandarin orange kag grapefruit na no tatlo lang ka nota masimutan mo gid ang mandarin orange kag ang grapefruit na tapos kung magmala na siya masimutan mo na ang mga kahoy nga nota. Amo lang na. Ang angay nga temperatura para sa iya is between 80 degrees Fahrenheit to 100 degrees Fahrenheit o kung 27 degrees Celsius to 38 degrees Celsius. Na. Ini nga pahamot, simple lang siya. Hindi siya ng tipo nga ng mainit ang ulo sing tao simo kay basibla hindi sa ka blahaw kasimhot kay nagtamaan ka kusog sin pahamot ini naman niya nang hindi siya kusog niya nga amuna nga nami lang niya simutan bisan no namian na sila na kung namian ka mo sin nga pahamot pabalaan nyo lang ko kag kung may maban pa kamo nga pahamot nga luyag istorya sa akon pabalaan nyo lang ko sa comment section sa taso naman bye bye.